Шупашкарти шкулсенче вӗренекен 150 ача 10 кун уй-хирте пурӑнса тӗл пеме, парашютпа сикме вӗренӗ. Тӗп хулара «Патриот» ҫарпа спорт лагерӗ уҫӑлчӗ. Ачасенчен чылайӑшӗ хӑйсен пурнӑҫне ҫар ӗҫӗпе ҫыхӑнтарма тӗллев лартнӑ. Кашни ҫулла Шупашкарти аэроклуб хӑнасене йышӑнать. 12 ҫултан пуҫласа 17 ҫулчченхи ҫак ачасем йывӑрлӑха лекнӗ ҫемьесенчен. Лагерьти вожатӑйсем вӑхӑтлӑх службӑри офицерсемпе сержантсем. Ачасем кунта 10 кун пурӑнӗҫ. Чылайӑшӗ ҫулсерен парашютпа сикессишӗн килет. Парашютпа сикнӗ вӑхӑтра мана питӗ хӑруш пулса кайнӑ алӑк уҫнӑ хыҫҫӑн. Эп питӗ хӑраса карӑм, пуҫларӑм шутлама мӗн тума эп кунта килтӗм тесе. Анчах та пуҫтартӑм, кайран сикрӗм вӑйпа. Мана прыжок питӗ килӗшрӗ. Халь вара эп кунта уже виҫҫӗмӗш хут килеп. Мана кунта питӗ килӗшет. Анчах 800 метр ҫӳллӗшӗнчен сикме кашнинех ирӗк памаҫҫӗ. Парашютистсен ретне 14 ҫула ҫитнӗ ҫирӗп сывлӑхлӑ ятарласа хатӗрленнӗ ачасене ҫеҫ йышӑнаҫҫӗ. Харсӑррисен йышӗнче хӗрачасем те пур. Ашшӗ-амӑшӗ ҫакнашкал лагере ывӑл-хӗрне хаваспах ярать. Ман ачасене пӗрне 12 ҫул, теприне 13 ҫул. Питӗ тарават и вӗсене халь питӗ интересно вот о каком моментсем. Салтак мӗнле пулмалла пек. Вӗсем пан ирхине савӑнса кайса тӑхӑнчӗҫ ботинкине, брюкисене. Питӗ ҫам пек аван. Шупашкарти аэроклубра ҫарпа патриот лагерьне хула администрацийӗ тӑваттӑмӗш ҫул йӗркелет. Хальхинче ҫакна валли бюджетран 2 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Пӗрремӗш смена ҫурла уйӑхӗн 9-мӗшӗнче вӗҫленӗ, иккӗмӗшӗ 14-мӗшӗнче уҫӑлӗ. Вӗренӳ управленийӗ унта кайма кӑмӑллисенчен заявкӑсем йышӑнма пуҫланӑ та ӗнтӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Мария Никифорова, Михаил Солин.